Bon dia, bon bini na otro programa Djasabra. Awe nos a sinta ku señora Natalie Lobato de Wind. Natalie ta direktor divishon Toastmaster e divishon A Distrikto 81. E aña aki ta un aña grandi pa nan paso Toastmaster a selebrá su 97 aniversario, ke mi ta kere awor ku nan ta bai kuminsá kana e rumbo pa bai yega 100 aniversario. Pero Natalie mes ta bai konta nos algu di Toastmaster na Kòrsou, kuantu klup tin, kuantu miembro. Kiko nan ta hasi? Kiko e hendenan na kas tambe por hasi pa bira miembro di e club? I kiko mas nos por ferwagt di nan? Natalie, bon bini. Danki, Valeska. Danki pa e oportunidad. Si, semper, semper. Kos positivo ta haña lugar di sinta serka nos den programa di Djasabra. Natalie, konta mi algu di Toastmaster. Abo mes ta forma parti di kua di e clubnan? Mi tin komo club principal mi tin Toastmaster Club BNA. Esei ta esun kaminda mi ta prome instante mi ta miembro i despues mi ta miembro tambe di dos Advanced Club. Esei ta The Pioneers Advanced Toastmaster Club i tambe Leaders Beyond Border Toastmasters Club. Nan tur dos ta clubnan avansá, pues bo mester tin algun nivel di bo prome parti anto yori bo por drenta den e clubnan avansá. Esei dos clubnan aki ta papia ingles so. Ok, kuantu i ingles, awor aki ta tur hende papia ingles. Muchanan awor aki unda ku bo mira muchanan ingles ta papia i nan bo ta wak e desaroyo. Sigur ku si. Pero ban sigui. Natalie konta mi kuantu klup di Toastmaster tin na Kòrsou? Awor aki nos tin 22 klup en total i tin kuatershen, alrededor di kuatershen miembro na e Kòrsou. Dus e divishon. Aki na Kòrsou? Si, e divishon A ta kubri e Kòrsou komo isla. I bo mester tin un sierto grado di di estudio, preparashon pa bo ta miembro di e club? No. Úniko rekerimento ta 18 aña di edat. Si no ku bo tin 18 aña, no ta importá bo si bo ta studiante ainda òf si bo ta traha, i nos tin miembronan di 70 plus. Pues bo por mira ku ta un variashon, bisa esunnan mas eksperensiá. I den un klup di Toastmaster loke bo ta hasi bo ta tira diskurso i bo ta kompartí bo historia. Pues bo ta haña e hóben ta bin kompartí su historia i tambe tende di historia i eksperensia di esun mas grandi. Asina ei bo ta haña nan ta traspasá konosementu i eksperensia ku otro. Kiko ta e meta eigenlik di e klupnan aki? E club ta para mas bien pa bo desaroyo personal. Pues ora bo bira miembro, abo ta disidí kon lihé bo ke bai, dus kuantu proyekto bo ke hasi den un luna. So nos ta reuní dos bia pa luna, tin un reunion. Anto durante di e reunion bo ta hasi bo presentashon di bo proyekto. Pues mas bien bo ta traha tantu den e club mes, bo ta traha riba bo. Parti di laga nos bisa nos ta wak gramatica, con bo ta usa idioma. Si bo ta papia papiamentu, papia bon. Si bo ta papia ingles tambe, purba moda di papia bon. Nos tambe ta tini miembronan cu den e reunion ta paga tinu riba um cu am. Te garotinan cu nos ta papia, ora bo ta pensa un cos bo tin maña di bisa um, of bo tin hende ta ripiti cos. Dus asina bo ta mira cu bo ta bay. Traha riba e partinan ei tambe di bo komunikashon. I otro tambe ku nos ta paga tinu riba dje ta tempu. Pues bo ta haña un registradó di tempu ku ta bisa, nos bisa e proyekto bo tin ku presentá den sinku pa shete minüt. E ta guia bo pa bo keda den bo tempu. Pues no ta asina ku bo tin shete minüt anto bo ta papia dies ta bai. Ta bai. No, e ta duna bo indikashon pa bo tambe siña ta mas konsiso den trese bo. Mensahe. Entonces eseinan ta kosnan ku durante di tur reunion bo ta haña nos ta siña. Loke nos ta hasi tambe ta evaluá. Hopi bia bo ta haña foral si bo ta trahando, bo ta haña bo tin ku evaluá un trahadó òf bo tin ku bisa un kolega algu. Anto den Toastmaster bo ta siña esei tambe. Pues bo ta traha riba bo desaroyo personal ku bo por usa. Den bo profeshon, pero bo por us'é na kas tambe. Pasobra komunikashon hopi hende ta pensa, ya mi mester papia den un públiko grandi, tira diskurso. No, komunikashon ta mi ku bo. Asina e komunikashon ta kuminsá. So hopi bia nos ta ripará ku hende mas bien ta skucha pa kontestá. Pues nan no ta skucha pa apsorbá loke bo ta bisando, anto pa e despues por traha un Kontesta pa bo. Fe ora bo ta papiando ya kabe ta pensa ta ki mi por bai kontesta. Anto ora di mes eseinan ta kosnan ku ta nan ta stroba e komunikashon. I tambe ora bo ta bisa si bo ta komuniká bon ta mas fásil pa bo ta un bon lider. So un bon lider mester por komuniká su mensahe, su metanan. Ta un meta komun nos tin ku logra, foral na trabou. Bibia bo ta haña departamentonan ta keskes ku otro òf koleganan ku tin keskes ku otro. I den un grupo di Toastmaster bo ta siña asta kon deal ku konflikto. Pues si bo tin konflikto, kon nos por yega na otro? Pues e ta un e ta un variedat. Hopi amplio. Hopi amplio. Manera mi ta bisa sky is the limit. Ta bo ta disidí kon leu bo ke bai den dje. I ta bo ta traha riba bo mes desaroyo. E ta un desaroyo personal pero konhuntamente komo club i e ta afektá bo komunidat tambe positivamente. I ora bo drenta un di e clubnan di Toastmaster aki bo ta cuminsa, bo sa tin diferente nivel cu nan bo ta cuminsa? Bo sa mesco por ehempel bo tin scouting, bo tin bever, bo tin tur ta sigui cerca bo san tambe bo san tin diferente nivel? Conta mi algo di esey. Nos tin e manera di educacion e ta yama pathways di cual bo tin diesun path, men laga nos bisa caminda cu bo por scoge. Por ehèmpel, bo por bisa, No, mi ke bai siña kon ta plania inovativo. No plania solamente, pero plania inovativo. Òf mi ke desaroyá mi liderazgo. Òf mi ke bira un lider dinámiko. Tin tambe presentation mastery ku bo ta bo tin dominio riba kon bo ta presentá. Pues asina ei tin diesun diferente pèt, laga nos bisa, ku bo por skohe i den e pèt ei tin sinku nivel. Pues bo ta haña e promé nivel ku ta e nivel básiko ku bo ta siña e partinan básiko di komunikashon. Bo ta haña nivel dos ku ta un tiki mas e parti liderazgo i komunikashon, dus bo estilo di komuniká. Bo ta haña tres, ya kaba bo ta bai un tiki mas avansá. Asina kuater tambe, un Tiki tiki, bo ta subi trapi tiki tiki. Sinku, si. E nivel numer sinku ta esun máksimo ku bo ta yega den un pèt. I den e klup e bosan mes ta guia otro? Sí. Asina ku bo ta bira miembro bo ta haña un mentor, esei ta e hende ku ta guia bo pa den bo kaminata, den bo hornada laga nos bisa di Toastmaster. E ta yuda bo tantu komo personal, dus kon abo ta desaroyá den Toastmaster, pero tambe ta yuda bo ku bo proyektonan. Esun ta asina ku bo ta drenta anto ya bo mes bai buska. Laga bo, si. Si, bo ta haña guia i di mes tambe den club tambe tin mas hende ta guia bo. Tin unu ta guia bo spesífikamente pero tambe bo tin mas hende ku ta yuda bo. Pasobra e e idea su tras ta pa bo yuda un amigu krese. Friends helping friends succeed. E men tur hende bo ta sinti bo tambe kómodo pasobra ta ta un ambiente di manera nos ta pone. Bo ta drenta komo miembro, bo ta sali komo famia. Famia. Pasobra den e trayektoria ei bo a bira amigu, bo a bira famia di otro i tin hende ta bisa ya, m'a yega loke mi ta kier a yega, m'a logra loke mi kier a logra, mi ta sigui ku otro un paso den mi bida. Dus esei tambe ta posibel pa komprende, pero si bo ke konosé hendenan di bintiseis, trinta aña, ke tu bai nan ta miembro, si ta yega un etapa ku Nan ta sinti mal kansá loke ami ta ke, awor mi ta bai yuda un otro yega. Dus mi ta bira bai pasobra mi a kaba, anto ya. Ta kla. Ta kla. Nan ke duna bèk. Anto e ora ei nan ta keda komo miembro, pero e ora ei pa duna bèk na e miembro hóbennan. I Toastmaster na Kòrsou tin kuantu aña ta eksistí? Si bo bisa e club di mas bieu awor aki tin 47 aña, te men di nos ta kasi yegando 50. 50, si, pasobra net mi ta bisa no, m'a m'a comprende si cu ta den e careda ey, ke men esun na Corsou ta bay cana yega su 50 pareu cu esun internacional ta bay cana yega su 100 aña. Si, esey ta e bunita di e cos. Y loke tambe tin na Corsou cu siman pasa nos a celebra na 2005, E gezaghebber di aquel entonces cu ta Lisa Dindial, aha. El a proclama un siman di Toastmaster. Anto ora so dia 22 di october nos ta celebra e prome, dus cada bia e prome reunion di Toastmaster cu a tuma lugar door di esun cu a funda Toastmaster. Y ora na Corsou na 2005 nos a bira casi mente bo por bisa e prome pais den Den mundu ku ta selebrá un siman largu di Toastmaster i ku un proklamashon dor di gobièrnu. Pasobra hopi bia bo ta haña. Nos ku nos ta disidí ku nos ta organisá algu, pero esaki gobièrnu a mira e importansia di Toastmaster i el a proklamá henter e siman. Sí. I bo bo san tin tin hende ainda hopi interesá pa drenta e e club, anto e ta e ta fásil pa bo drent'é? Sí, e manera mi a bisa e úniko rekerimentu ku bo bo tin diesocho aña, 18 aña, esei sí. ta e parti di bo edat. I bo mester ke traha na bo mes. Dus e tempu ku bo tin, laga nos bisa bo ta dos ora pa reunion, dus laga nos bisa kuater ora den un luna, si bo tin ku prepará tambe bo diskurso, ku esei ta bien seka, pero mi ta bisa e ta tiki kompará ta un un invershon den bo mes. Anto einan nos ta yegando vooral e partinan di e hóbennan ku ta. Profesionalnan ka bin bek, bo ta haña nan ke sa mas, nan ke sa kon nan por profilá. Anto e Toastmaster a yuda bo ku esei tambe. Dus bo ta haña ku nos ta wòrdu aserká awor aki hopi pa hóbennan, pero tambe esunnan ku ta bisa, ey, mi a baka ku penshun awor mi tin tempu. Pues bo ta haña di tur dos banda. Bo ta haña. Sí, sí. I mi ta kere hopi bia si bo mira e benefisionan ku bo ta saka den. Of saka for di e membresia, p'e prijs ku bo ta paga ta nada. Pasobra kuantu bia nos ta tende di masterclass ku tur eseinan, 5000 florin, 1000 florin, 2000 florin. Kaminda aki bo ta paga 30 florin pa luna. Pa luna? Si. Esei ta bo kontribushon. Una bes bo drenta bo bira miembro, un bia pa aña nos ta paga membresia na International, of mihó bisa dos bia pa aña, 45 dòler. Pero durante di henter luna bo ta paga e 30 florin. Tin clubnan mas barata, tin clubnan cu contribucion. Esey ta mara na clubnan. Cada club tin nan tarifa cu nan ta, nan contribucion cu nan ta pidi. Pero si bo pone nan hunto mes, ainda bo no ta yega esey cu laga nos bisa bo bay un masterclass anto kico awor despues. Pasobra e cos ta cu e practica mester keda bin. Hopi bia nos ta pensa, liderato ta un kos ku bo tin ku hasi kontinuamente. I kosnan ta kambia, mundu ta kambia. Awor aki ku nos tin Zoom, ántes nos tabata hasi reunionnan en persona so. Awor aki tin e posibilidat bo ta hasi un par di miembro ta reuní huntu, pero bo tin e parti di e Zoom tambe ku bo por Ku hasi. tur por volg e tòg, nan tur por sigui e reunion tòg. Sí, i tin klupnan ku a opta pa hasi Zoom so. Antes ora bo ta bisa ya, bo ta den komunidat di bo kas, bo ta sinta i bo ta tira bo diskurso òf bo ta hasi bo tareanan, asina bo ta desaroyá bo mes den e komunidat sin sali kas laga nos pone. Entonces e variedatnan ta amplio, entonces mi ta kere tambe ta atrae hende ku van, hmm, ta parse mi algu tòg hopi leuk pa hasi. Entonces nos ta puru a moda di kompartí ku nos komunidat. Sí. Natalie a menciona un cos awor di tempo. Bo mester tin hopi tempo pa dedica na e club? Bo sa haci esey bo ta siña time management. Mi mama semper ta bisa bo no por maneha tempo. Bo tin cu maneha con bo ta usa e tempo. Pasobra e tempo a keda einan. Un dia ta 24 ora e tin. Con bo ta reparti bo, con bo ta us'el esey ta importante. Por lo tanto mi ta bisa en berdad ta bo mester ke sa cuanto tempo bo ta dedica, bo ta dispuesto na dedica. Ken ta bisa bo no mi por tin mane un cinco ora asina so pa luna, pero bo ta bisa ya bo ta pasa dos ora den e reunion, esun ora bo ta haci'e pa bo bo parti cu bo ta lesa bo cosnan. Pero no ta asina cu mi ke ben ya mi conoce hende tambe cu ta di dia den di dia nochi ta esey ta nan bida. Nan tin sufisiente Bo ta tempu. komprondé? Dus ta bo por hinka den, anto ora bo ta e ta un kos ku ta abo ta disidí. Dus loke ku abo ke hinka den, bo ta saka afó. Hopi bia ta hende ta pensa, hey, bo a logra hopi den kuater aña. So mi tin kuater aña so komo Sí, miembro. pasobra net net mi ta bisa Natalie, no bo tin kuater aña den dje, pero bo kasá, mi sa tambe, mi sa di dje tambe, e tin binti piko aña den 26 Toastmaster. aña, 26 aña tin, sí. Bo sa a chef. Anto warda ora yu krese ku bo tin e tempu sufisiente pa bo maneha bo tempu pa bo tambe ta den Toastmaster. Loke nos a hasi, mi tabata huntu kuné na komienso di e club, dus nos club, club kaminda nos a kuminsá. Anto tabata bo tambe ke join? Mi bisa si, mi ta mira e benefisionan pero mi a skohe pa ami keda kas ku e yu te ora e yu tin un edat sufisiente. Ku e so por keda kas. Dus un kuater aña pasá ku e ta bezig ku su VWO kaba. Mi di ok, nos ta ban p'e awor, ta mi turno pa ami bai p'e parti di ofisialmente bira un miembro. I mi por kompartí ku e tambe asina el a hasi 18 aña, mami mi ke bira miembro. E tambe, si. E tambe, nan ta yama nos the Toastmaster family. Awor aki ke ta studiando afó, e ta na Inglatera, bo ta imaginá bo ku e ta vòlg nos reunionnan online. Online. Dus tin bia ta laat si te, pasobra nos ta reuní di mitar di shete asina pa ocho or. Anto mi ta bisa, bo tin ku bai skol siguiente dia? No, m'a plan e ku mi hinta mi ta liber, te men e por keda dor di e diferensia di ora. Anto e ta e ta partisipá kompleto na e reunionnan. Sí. Awor Natalie, kiko ta e benefisionan di ta afiliá na e organisashon internashonal? E parti pasobra bo ta bira miembro di Toastmaster International. Bo base ta na Kòrsou, pero bo miembresia ta na Toastmaster International. I esei tin e aspekto ku einan ta nan ta wak e parti di e curriculumnan, dus bo ta haña nan ta bezig kontinuamente ku desaroyá pèts nobo i tambe e echo ku bo tin bo tin aseso na diferente informashon. Dus bo ta subi toastmasters dòt org, mundu ta abri pa bo. Imaginá bo ku dia bo a kaba e kuminsá despues di un aña bo sa, bo mester di un mentor. Bo a bai haña un mentor na Inglatera. Un señora na London ku tabata buska un mentee, dus un hende pa e mentoreá. Nan a klik nos ku otro via di e website. Anto asina nos a bira mentor ku mentee di otro. I e bunita ta ku despues di e temporada, pasobra bo ta hasié pa un temporada spesífiko, ora ku e temporada pasa el a puntra mi, Ki nos ta ban hasi? Mi nos ta sigui. Asina nos ta keda ku un amistat. Anto bo ta mira e ora ei ku mundu a bira chikí. Bo tini aseso na diferente otro organisashonnan, bo tin diferente, dus laga nos bisa bo por yega na otro. Otro club, otro miembro, asina bo tin un comparti cu tur. Entonces esey ta bunita di dje cu hecho cu bo ta miembro di esun international, bo tin, laga nos bisa, henter mundo di Toastmaster ta na bo alcance. Si. Natalie, bo ta bo ta comparti e opinion cu nos hendenan mester haci mas tanto uso di oportunidadnan cu e club di Toastmasternan ta ofrece? Sigur cu si. Esei ta hopi importante ku komo hende, komo persona bo ta krese. No solamente riba e parti ku mi ta bisa e parti di lider, pero komunikando bo ta bira un mihó persona. Pasobra hopi dushi ta ku nos por komuniká ku otro i konektá ku otro, komprendé otro. Pasobra hopi di nos ta papia, pero ke a para di e komunikashon ku ta tòg segun ami e kos di mas importante komo sernan humano. Pasobra esei nos tin pa ku otro. I esei ta hopi importante ku Toastmasters ta guia bo, pasobra bo tin e abilidat den bo, pero e ta e ta guia bo pa bo mehorá bo bo abilidat. Mi tin un kos ta bisa ku bo kompetensia no tende pafó, bo kompetensia ta abo di ayera. Pasobra tur dia bo mester bira un tiki mas mihó. Anto esei nos ta trape pa bai dilanti. Anto Toastmaster por yuda bo den esaki. Sí. I kon nos hendenan por hasi pa bin den kontakto ku de klupnan? Awor aki bo por subi na e website di toastmasters dòt org, men di no com, sino dòt org, e organisashon, i enanan tin un parti ku bo ta haña find a club. Ora bo primi riba esei bo ta haña tur e clubnan ku tin rondó di bo, ku ta 22 clubnan na Kòrsou, i enan bo por skohe. Bo por skohe. Bo por skohe a base di e dia ku nan ta reuní. Entonces nos ta reuní for di djamars te ku djadumingu. Djaluna so no tin reunion. Pero asina bo por skohe ora bo ta klik riba e club, bo ta bisa, ah, ok, mi ke un club bai djarason, bo ta skohe, anto e ta duna bo e numero di telefòn di e persona di kontakto di kada club. Si tin hende ke aserká mi tambe mi ta disponibel, ta na sinku 12 27 91. Des por yama mi sinku 12 27 91. 91, si. Si. Tambe nos tin un Facebook page di e Divishon A, e ta yama e ora ei Division A, dus A, anto D 81. D 81 ta Distrito 81, pasobra tur distrito di Toastmaster tin un Divishon A. Pero ora bo haña e kombinashon di. Distrikto 81 ku Divishon A ta Kòrsou so tin. Dus e ora esei ta un manera tambe ku bo por yega via di Facebook, nos tin Facebook page, i asina ei tambe bo por drenta den kontakto, laga nos sa ki dia ta e dia ku ta favorabel pa bo, anto asina ei nos por pone den un match, den kontakto ku otro ku bo ta haña tòg ku bo por. Ami ta konsehá tur hende, si bo por, bai un dos, tres club pa bo wak unda bo ta sinti bo na kas. Pasobra kada un club tin nan kultura, bo ta haña tin club di mucha hopi dinámiko, yòn, tòg bo ta haña un otro club hopi profeshonalnan huntu òf bo ta haña un club hendenan un tiki mas eksperensiá huntu. Dus ta bo ta disidí i ta liber pa bo drenta. Dus bo ta. Afiliá bo mes, bo ta pidi pa bo haña membresia, anto e ora ei ku bo por bira miembro i kuminsá ku bo desaroyo personal. Tremendo! Natalie, danki pa kompartí ku nos hendenan i manera bo mes a bisa, no komunikashon. Komunikashon ta masha importante den nos bida, ke no komunikashon na trabou, so na kas, so tur kaminda komunikashon ta e klave, e ta e yabi klave. Pa nos desaroyo. Hopi importante y mi ta kere cu mi ta laga e porta abri pa abo haci un invitacion na nos hendenan, esnan cu ta wak nos awor aki, pa bishita bosan. Sigur cu si. E prome caminda cu bo por yega cerca nos ta via di e Toastmasters dot org. Anto riba bo find a club bo ta haña tur e 22 clubnan di Corsou. Si no tambe wak riba nos Facebook page cu bo ta haña nos. Anto. Mi tambe ta disponibel na sinku diesdos 27 91, tambe por via app. Ku bo ta manda mi un app, anto e ora ei nos por konektá ku otro pa asina ei por ripará ku despues lo por bisa, ey, un bon desishon mi a tuma. Anto esei nos ke kompartí ku otro. Paso kos bon ta kos di kompartí. Ta kos di kompartí, korekto. Natalie, danki pa kompartí ku nos hendenan i danki na nos hendenan na kas ku a sigui otro programa di Djasabra bia ku nos tabatin. Natalie Lobato de Wind ku a kompartí ku nos di Toastmaster. Danki i te otro siman.